Haino hai uanamasingcha patimung Jompui RD block bai khopjak IS office o sikok rajarok manwi khwnwi lutpat khaiwi tlangkha. Kaisa computer ni CPU bo twlangjakha. Omo hai khe kwrwng kwrwng thai rogo sikok manwi khongmani nukjagwi tongo. IS office ni je tang bedego samung khai tongnai rok tamo sai khna rwkha, nai naidi thinangni chati mampli o. Tongna? Koita laptop tongmani? Hena? Koita laptop tongmani? Kaisa khali. Hai sakai nangan madam koita khali? Charta khali na? Miya 9 tarik, miya horo, sao habwi miya oroni grill swkang bokhokha, bini tola swbaiwi, bisingni tinta room, a tola rok swbaiwi, bisingni almari tongma bebak khulukjak, londo bondo, tabukhe jora, chwng tamo manwi kwmakha abo saima se kho, jara sector in charge tongo, borok bai chwng achuknai, borok khotiwi nainai, cherwi naikha hwnkhe saimanai, tamo kwmakha. Acha sir, emni, thanano inform khaikha, thanani borok phaikha, borok tabuk nai tongo. Tei chini force no cohesion rok tongo oro, kintu abo luckily duita almari abo safe wngkha, abo bokhok jakliya. Ang bagwi question paper chini safe wng tongo, kunu wngya. Abo ito question paper bo habwi ni bagwi. Acha sir, apatot je nukmani le tam tam manwi kwmakha mokolo? Abo tabuk manwi kwmana tabuk saimangla khe oro manwi. Tei tabuk MDM section, account section ni tondo mondo nukha, hwnkhe aroni tongnai section in charge borok bai kokma salainai tamo tamo bono manwi kwmakha. Ang to abo sajakmaya hwnkhe tabuk SLB section, hwnkhe ja saimano twi SLB section o file potro rok, survey book rok tongo. Hwnkhe ang ja prathomik babe je naikha cherwi aro kuno survey book rok kwmaliya, hwnkhe file rok tei tuktak file rok tei kwmakha abo ma nainai. Acha sir, o office ni mung tamo? Tamo office? Bidyalaya Poridarshok office mo. Sir ni sinimung khe? Ashok Debbarma, IS Jampuijala. Ani tabuk oro IS school o tongo, Jampuijala. Oro kaisa sikok hapmani hinwi khwnai chwng ma phaimani. Hinkhe phaimani pore oro chwng verify khai naikha. Room tinta o hapkha borok emne. Habwi borok rang puisa ni bang phaimani. Rang puisa rok le kwrwi, rang puisa rok tabuk bank o school o tongya. Hinkhe rang puisa rok manliya. O sound box kaisa oro tabuk borok manya wngwi tongo, abono sijak kha. Sir, tom tom kwmakha jaga o? Sound box kaisa kwmakha, Ahuja ni ta. 40 watt ni, jeta borok school o meeting khaimani abono. Tabuk bad baki tei onno kuno kichu kwma manle kwrwi malik. Sir, omo hai khe kwbangma school rogo ba kwbangma IS office rogo ba sikok habwi tongo hinwi khwnai tongo chwng. Obo le bo borok rok le omo hai khe khai khna je tini Jampui under o je sikok khogwi tongnai rok. Omo to sudu Jampui under o joto jaga nangwi tong khna. Jeta chwng onek somoi khna. Kintu obo je accurate je oro no habnai ba oro no Jampui o khainai amtwi ya. Omo hoito sombhoboto jara national footage tongnai, aborok phangwi mankha na. Bo abo tabuk to investigation choli tongo, but bad baki to chwng tabuk saimaya. Acha sir, o je sikok rok oro hapmani IS office o, norokni dharana o tabuk bom hai rok uansuk sir? Sombhoboto borok oro rang puisa ni bagwi development ni rang rok sopai khana, amtwi ni bagwi oro borok naichom khana. Hwnkhe naichomani oro to kunu Godrej rok khulok naikha thikno, kintu rang puisa to oro tabuk school o ba IS office o joto bank o mang tongo, aboni bagwi borok manliya. Mane horchani horo no duita jaga o hapkha thangkha. Amtwi hai kheno information manma. Sir, oborok khe tamo je o je sikok, oborok khe chani nwngnai rok da hinwi nwng uansuk? Chini tabuk emne to aswkno chwng dharana ma khaio, aswkno sijago. Tarpore bo jehetu investigation choli tongo, tarpore tei ma nailainai. Naiwi chwng investigation kam khaio. Sir, norok bo PS ni phaimani? Ang Jampuijala PS ni. Hambai. Hambai.